Oborimo amache kooni are sana mwarigwe buya kabisa. Mwaigwete Philip ng'a oborire eopi ekarikwa ofisi gachuba. Fathermore eria kabere yamanya korwa ng'a ande Philip ochire kobeka equestion Nyamira omobere torumo mocheri. Philip oyo ng'ai akare atari gocha aoroke rende akwane direct arorekane. Bono Philip oyio nere totagete ache akore ki? Aoroke arorokane atotebie ng'ai ng'ai arigete naende ng'ai aberete. Omoerio, nataka musikize, tobaisa komochania, montegererete buya? Oragonde kiara, gose ochie gosaria kende kionsi. Nimwanaine? Kenya Nyasae abasesenie. Oyomo aike atosabere egere tokore. Kivipi na ako wapi? Ako missing. Si ni sawa? So ni maneno bado iko kwa uchunguzi. Watu wali argue mukwe patient. Sawa sawa? Yaani patient mukwe na nini? Utulivu na musubiri. Sawa sawa? Date to court wamesema ni lini? Tarehe 9. Hiyo ni kesho kutwa. Which is on Friday. Sio mbali. Hii ndio maneno unaona ilifaa iende kotini through DCI, lakini unaona imeshafika kotini. Sasa tunashukuru.